Et là, ça commence à souffler. Là, demain, je n'ose même pas imaginer ce que ça va donner. Je m'appelle Arthur de Kersauzon. Je pars à travers le monde en quête des vents auxquels les hommes ont donné des noms. Dans cette quête, je vais tenter de trouver ces vents. Je vais parcourir leur territoire, ressentir leur présence, observer leur influence sur la nature et sur les hommes. Les vents ont plein de trucs à nous raconter. Et aujourd'hui, je pars en quête du blizzard. J'ai bien l'intention d'en faire un pote.